बोखा सिथारमानि बरंनि जों उसकाङाव मिया बाजाराव थांमाने रां खांना होनाय बिनि बागै ताम जान कक साका जोंनो सिनि बहगनि बागै dia khang singno sana bagai dia khang senno soi gelaku bindo soi gelaku nei sera podre pot kok samani asa da baka sitrang na borok bin bagai khang mas yala sing sikla para sikla thumlai saton giring giring borok khang na di hinla bom hai ke komti phai sing yang tongya noko tongya saton jora kari khang na thangmani asa kok sitra sira saka asa da baka sitrang na na di ko thas ka nala sing o jaga khangmani tini binogo je khangman bazar khangman bebang rabanya kero amse dunia borok sitra tong haja ko adin buka buka na yang thaka na di ko busung mokol che khangna di na di sing ro beng re phakya je khangman na jino roya ke roya to taneng asge bazar ka sara asg buni bus kam tika sana na haja ko nong bohoro dana nai rangkari tasa di pho haipo irai pho asda borok buka sitrang na jingle dibor kining kiring ko kahamdang no musalo suba sodang no buni hamari de mano nise dibor kining khangna thangmani paran chigala borok thumui amske buni buskang ma kok sana na haja top ko sing ko yang tu ha kana din rok sing bin bagai se khangna thangmani amske kok saja ka podre por borok khorsa ya khorong na yak kama borban kok saja ka haipano sing khana pano khana sik kama hakya jema phan siteng tobo sing tini ko bas kono ba sing oje ko khati o donation khaiman no sing ko no buskang khoroi phungane sing lagai phungane tara bong bakha kona kisa ba kaham krinya omsaka bakha sitra sing kisa donation khain thangmani no ko bong bakha thungka po sing no sanai khapo himnai kapo bong bhos danai po bodre por kos jaga 10-12 jona borong buskang naga sajang nadi kisa rak bakha kaham phande bin bukni kisa ba kaham phaiglak asa kok sajaga podre por adino omaka khalama lagle jotono singo subara nayo jotono subara nayo kem nijin bong bai danaya noko sa baya nang baya sengtang asik bazar satang giring giring bunjaka khangai sengsa nang khaba abo no nadi jeng nadi khati khana thangmani borok boma haitong subana bin bakhani kisa subana la phaya bong bakhawo subana mungsa phagelak bunya bake khamya saiman amas nayu bui kama boroi tong nang riya kham riya tong dita nungta hanga kok sana nang ba bodir pa satang giring giring nadi sing bin bagai khangna meni ko no nadi kaham ka tabuk sing bin bagai khangmani sing tini bono sing bin box no bin oje o donation box no sing tin no kon tunir phakya nadi nung je samani bebang no o jaga boi ko kan tate buksong ozgan chiklarok ekdom bukha thilaijak o yapri debormani bin dialysis choloi tongo boni rang obab ni bagai dialysis khlaimeya ke kisa khlaijak tong subajak tong ne oron chiklarok basainai bono rang khangna hunai nei borok basalaimani hunjaka nijin bohogo danan bagai khangkana borok chana bagai group ke khangkana aro 6 glak jagao 6 glak hamia subajak glak rijak glak borok no bagai nalai paine oma hairo kok sidra sajaka nga buka twijaka borok tino jaga phaisok paika renan bagai no nokni borok yang uklugo tongbayo borok ko ojgana on camera buskang on borok kholoknai oron khoksa saglak borok ni nogo se songmani buma songsar maji sabaya tei tamni bazar hujara oma ke hamian puturi khangai sanani obahani bukha thilaijaka oma ke jodi hunjagi tongha ko khoroksa baya khorokni khortam bai hunjak mani kothuma oma ke jodi hunjagi tongha ke khoroksa bai tei khoroksa suba laiglak bin bagai angbo khangra glak bin bagai angbo khangra glak oma ke jodi bazar gini gisaro sadong giring giring hunjaka lasi jaka hunjaka nge joton lasiu adino tam hunjaka sabbai hunjaka bumorok salaliya jeng bai tam hunjaka sagardo bajan bung bota sajita abo bung to sana na liya to ko sungbo sinia sing hato kisa ko donation khan thanglai mani ba chobo khan thanglai mani ko parani borok ba ko o yapri nin tam klai o hamiata o hamia bo an ka ki kalayo ko kamini no kana ni no noro paranin na sing o kamini gasang ko sikra bodol thumoi kisa ko hatira bo musada ko suba samana ko lukurung thani nei thanglai mani ke sana to asuk kun kerinyo to ke khorsa khornai mane ko boro aska kok emon ko kok saka je sin bukhaw bai thaka tamni saka da puila oni jaga khangni phai binaro soi puro poma ki saja ka tam sagari je somana ka to ko kaham sau hernai ko basar nai ro ko to ruin tong kaham kok sau amakan salni nang sin borok to ke aje ko jona man matham tongo
borong ko nin bohogo ko ajagani rang karita saladi nong hamanglak ba ko ko norok ajagani rang salni nai nong dol da salni nai ba bar norok ko chengara salak dang tong hanik mak odir bokok sa ka bazar ka saro ga mahai mui busang kok sa ka sambo lasima heng thango khathai thango haita Tam tam hanjaka norok hanjakfru kojon norok tongna abo bazar ka sara baptan abo te ko lekha sanan mo to liya ko 15 20 25 30 man kaimano abo te am te sai man liya su borok ma abo ko gana kini tongo joton khana tong surok lo bumai ko gotoka thanda thanda ka sa mane bengai da sa to khorang kotor ke de sa iko bengai bo saka ko khorang kotok bo saka ga buibo hono ab buibo hono am hailang lak borobo ni buibo hanu eben to sata ko abo sanai ka sata bong bukha hamya ka bo saka hacha je sanai bo to khoksa bor liya belai ko bang saka ke iko am ha ka saja ka sungmo kha thime heng tamu ga sung tak sung simiya ga sung se ha sajo ke kangma borok je khangnai ko lukuno hamjangnai ba ko lukuni bagai ko hamgare khanai rok je khangai tongnai rok borok sajoi tongna ga asung se tino ma ga bakha bayo ke borok bo je khangnai rok je ham kanya ni khangnai rok bongni bo kha banya ka ang sung sanmu sungo om ha ke khangpuro ba lukuni ba ko lukuni ba kisa ko sumana ya je khangnai rok no kisa ko wansogo sanan nango je ko am ha ke direct samane ke sungwo khangnai rok ko kam khanya ni satong gini giring ma ka mai te je ka nogni kutul thangpon sungwo bakha bai thango bakha yogo te ko wano rekhere tongdi lai phun ro dang maya phun sai ro di ta heda ta kutuk di hai man ko bertan ke hai abon ta tawo ko do nnger le do nnger ramu sung liya ko buiri tongu nnger ramu sung liya ko ba tar de haja mana as kok sawi ko buibo ko sonde hongoi thangu mana ama ka saka ka tabu ko bo as ko ma ka satung riya ko ba ko mong bong dol ka sa sana nya ko chengara si salak si ni saka ka ko buibo ko ang ko buibo ni mano heda buibo ni mano je hanyang na ba hanyang na boro chengarang na bong dol salang na ko bong sana bagani na phia baba haya sing ko sing subana nei ko amo khangna thangma sing kon chala gya ko nong ko wase phun bo chama da no kha asino chama da no khan sing me ang bo ban chini ang bo no tu chini ya ko bo sana ba khang to habo ambo ko za chen ya ba bo kon singi bana ya direct se kok sawo ba bo to rang khok sa bor liya phia bo kok kangma saka abo ko ajang ne rang kaita sa nong pam na ga ne hai rai abo khorsa khorne ya ko abo khorsa khorne ya khortang khorbna ma kok saka ni mungi ser si an mung ko sukanto de borma kan ka mi ko na reng khamar ni iko nadi iko nong sawan mani masamang ni iko nong sawan mani iko norok dol thumui sala khai iko na lain bagai na lain mani iko singtabu ko buskang khlop fungan obono oro ko busuk rang tong busuk iko busuk kakha busuk bujuba kha oro joto jernai oro jotonin hamari tongo oro singkem ni rang sana thangya oro singkem ni rang mona thangya na sap si di saban sap di
Hingke ko sung je ko donation khawui ko rang je khanglai je ko sini gamini ko siglani borok bai ko total rang phaikya ko 16,610 taka hingke ko je ko sini hati sungje khangmani tabu yang ko domka hati ni ko domka hati ko jombojala hati tei ko takajala hati ni ko sini ko maya ganang tiprasa je ko phalnok ri tongnai je phalnok ko ri ko tongnai rokno sung hambai mario tei kha paiphalaya ko tongthokmung maya pharo hingke ko tabuk ang rangno sungje ko donation khaimani ba chubachu sani manmani rangno ko angani ko kakano ko yaphanani thangui tongo. Takajala bazar, zombi bazar, tei farm bazar je phalai tongnai rok no jotono hambai maro khabai kolomka. Total nini logi no buicho bana rok busrok chuba khana. Total hingke Google Pay bai bazar khangma bai Buicho bama bai. buicho bama bai 20,000 hairong khana ta. Acha. Bo group chuba phaikya. Group ko parani sikla rok bazar khanglaikia hingke tei parani gija mothani tei phaikya gisa ke Google Pay tei kisa phaikya ta. Bahai nin logi ni obostha le tabu. Obostha hingke to kharap no ko hamya ko ke dialysis choling tong ta. Obostha kharap no ko. Bahai bachini jat dan na bachia jat abo tam ni sa. Doctor hingke to chance kom rok ni sau. Duita nos tong thangabla. Protect dialysis khaibur busung na. Protic dialysis khaipro dialysis khaima ta rang nangya do piti paimani rang thangta kisa. Do mane rugi cotton bla injection ko sangro 1700 rok maro ngkai biti paime bai gari bara bai kaba 3000 hairo kunfru upar thangta. Kodin kai khenor taba jibio. Singtau total mas kaisa tong ek mas Ar simi. kisa suti mani phaikya thangka ke amaso hoi ek mas tong hata. Nora singte aing thang tongo yung kanong serai rok ngkangke busa. Serai ke toi ko ama bab songmain tong naini kriba ke singbo bo bahasa yang mang kaba bobo school gabung tong ha ke amba songti tong hata. Totratin ja khai tong khona on jagati phupika. Honjati phuya ku totarating khai tong ku tabo yakdei line khainani bagai sajakta Totratin ngkangke tamo me pa kya hida. me pa khin ek mas sipu Tau tese khakya ar lanti khakingke. line ti khaime ate khaksa phungnani sata borokhe Omukhe tamo ek mas ngkangke dapai o phungmani. ek mas ka kano expire haita kaisa mane bini pai thang ta ke infection 90 khakingke tamong. engte khaike risk mane borok pasiata ma haita On jagati phungnang pini ta. honjati Ta bengti phungnai. tabong ke yakti line khaise nai ta Busuk nang yakti phungna ngkangke. yakti ke private sano 30,000 sano Waisa phungnani. masa phungnani no 30,000 Abon pore ngkangke orbo busuk mas ta tongna nangnai. au to mas tongna nainga yakti phuginya khangke mane yang dekhe khai tong ma hata anytime mane kano sapta laisui sapta 3 barok laisui ma khaita abo kata chance khai nang liata Hamsui thana jadda nai kitam dur hamnai de bom hai roksa. borok hamnani to kok saya ko songna to chance kom rokni sao borok ke Ge khajan tate buksong obongkha jompoi narayan khamar parani bukhok yapri de bormani kitini duita thangmani obono sobana bagai sikla rok bazar rok khanglaikia hobo hunjaka bokhabu dukhu nanglaijaka haifeno borok batha kelak sobana bagai tebo buskang abungnai tini khoroksa hamya wngkha tei khoroksa hamyang poro borok thumi basanai ge borok je khangai rwphainai borok no bo hambai tei rohornai bazar kwbangma kisim borok tongo ajga ri phalnai tongo mangso phalnai tongo pejori sum phalnai kwbangma dogano manui phalnai tongo asugui phalpainai tongo borok rohorno baino orang tini ojga sokoi khangnai rok tongmani bagui no ge borok no je rohornai rok no bo hambai tei hamui phaitong sini bukhuk yapri de borma bo ge bini tabuk onek serious condition tebo rang nang tongo jodi norok mankha hingke tebo subadi hingke tini bai songchani jotono hambai.